中のみんな、コメントでワイワイ盛り上がりましょうね。私も今回はこうしてリンクパール通信で参加させてもらう予定よ。本当だったら会場に行きたかったのだけれど、トラル大陸への出発に備えて特訓中なの。何の特訓かってきっとすぐにわかるわ。すぐにわかるわ。ファンフェスの開演まであと少し。このお祭りを目いっぱい楽しみましょうね。Oh, let me just get situated here. Hold on, I gotta just check this. People who are watching this are streaming in 14 online, so I guess I can do that as well. Boop. Doot, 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 doot. I'm gonna be a little bit quiet though. It's a bunch of nice glamours. Bim, bididim. Oh no, hydrate Pascal 3 minutes ago. There we go. I see it now. I see it now. I mean, I guess I can remove my logo for this. I don't know where I want to be here, but let's put myself here for now. I think that's a good place to be. Ten minutes, and we see female Hrothgar. Yeah. Oh. My bad. Are you excited, Miracle? I mean, are you gonna would you change to Fem Hrothgar? If maybe that's a big for you, because you're like
really, you're like the ephemeral person that I know. I mean, I loved my cat girl, but then Viera came out and I was like, ooh, Viera's more fun. I like my Viera more. And now I can't go back. What job are you hoping for? Do you have like a job wish? I'm trying to be like a little bit quiet because it's 2 a.m. and I don't want to wake anyone. So you know, we might put the microphone a bit closer so I can be like, hello everyone, hello everyone, everybody. That is a very mint green Mikote with bunny ears. ASMR. ASMR. Bum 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 bum. Are there any nice glams we see there? Top middle I like. That was a nice one. I like bottom right. Bottom right. I like bottom right of those. It's a cute Mikote. Next up, Keynote. 10 to 12. I don't know if they'll be able to actually do it in 2 hours, but we'll see. Oh, now I'm invisible. I am the microphone. Hold on, can I like make myself even smaller? I am the microphone. It is me, the microphone. See, the only problem with having the microphone like here is the fact that I need to sit like this to be visible, right? Otherwise you can't see me. But I kind of need to sit like this, right? That's better. Now I can sit more normally, and the microphone is still there. Okay, so I've seen a lot of people, like, I commented on some Twitter posts being like, I don't want it, like, I'm fine with Green Mage, but come on, let's not, or I'm fine with, like, the Green Mage playstyle, but let's not call it Green Mage, because in my opinion, Color plus Mage is not an interesting job name. I know it's how they've always made them, but it's like, it's so uninspired when you look at all the other jobs who have pretty cool names. Like, yes, you have overlap in like Paladin, Crusader, Templar, and shit like that, but you know, those are typically not in the same game. I mean, Monk and Fighter aren't really the same thing, because Fighter use weapons, right? Monks is typically just, I'm a fist. Pew, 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 pew. Oh, there's the mint green Mikote again. Mint green.
Yeetus deletus. It's 3 more minutes. 3 more minutes. And we're there. I have some cinnamon buns. If I get hungry, I can eat some cinnamon buns. I need to practice my pog face. Oh, do you see the Watcher over here? Do you see him? He's like right here. Right above me, like right there. He's watching us, yes. Look at all these Japanese people. It's so weird how there's so many Japanese people in the Japanese Fanfest. /S. Sarcasm. The Watcher is watching them. You are watching me. I am watching them. I am the Watcher. We are the Watcher. So I see I've seen some people are saying that they want Cryo to become like the next, to become a member, like a trust, and that she will become like the new ranged job, which like makes sense. I just don't know. At 50%. It's counting down. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Right, time for trailer. Clear skies and boundless possibilities. Should I, like, tell me if you want me to increase the volume? Also, hold on. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Extended. No, this is not extended. This is full length. This is actual cinematic trailer. Oh, Come now. There's no cause for panic. Estinian! And there's Godzilla. This one might make for a worthy opponent.
Godzilla! Godzilla! Oh, he jumped. He dives. Oh, and then we're fighting the two-headed guy. That is a very tiny sword. That is a thin-ass sword. It should not be able to block those things. Alice. The Kirito job! Wife. Tancred. Might you have a moment to speak further? Nutkin. Tancred and his Nutkin. Ting, ting. That is a way too small of a weapon to block that big weapon. Like, it should not be able to do that. Not at all. It's way too tiny. Gwaha! Taco Man. Oh, Cryo. Painter? Artist? Oh, it's Painter. Painter. There we go. That's it. See, there's the job. Painter. It's probably not... Oh, it's... No, it's called Picto... Probably Pictomancer? Cryle becomes a Pictomancer? Nice. Double rainbow! Look, my friends. What's Alfino? Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? At last, we come to the land you call the New World. My home. Tural. Female Hrothgar! Female Hrothgar! Yo, confirmed! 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 She was cute. She didn't look like super buff. She looked very like lioness in how she looked. I like it. Summer 2024. Is it gonna change to like... No, it is not. It is not. That was nice. Nice. Pictomancer. Female Hrothgar. Not Green Mage! Not Green Mage! Yes! Not Green Mage! I'm guessing July or August. Hopefully early July. Baseball? Wait, baseball? He got a haircut, by the way. Oh, because it's in Tokyo Dome. He's wearing it because it's in Tokyo Dome. Of course he is.
配信の皆さんもおはようございます。 Hello, hello. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。 Not green mate. Woo. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, Pictomancer. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年 I love that we're not getting fucking green mage. 日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、 I hope you understand 能登半島 Japanese. の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、 He's talking about something that happened like a year ago. 日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。 I'm not fully sure what he's talking about. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、See, I wonder how what Pictomancer is gonna play like, because I feel like it's not gonna be just do damage. I feel like it's gonna be very like supporty. さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。あります、見てますよ、見てます。はい、こちらは、YouTube と、So he has his YouTube chat on that one. That's his 新 YouTube ヘア chat. スタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだ。よろしくお願いします。 And then he has Twitch chat in the middle, I assume. ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の光の戦士の皆さん、基調講演 7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。 I think he just said that there will not be English translation, which makes sense because it's in というわ Japan. けで、基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。 Oh, さ no, あケイ never トさん mind. 入ってきてください。 They are gonna. どうぞよろしくお願いします。 They will. I was wrong. And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making That's sure good. to fuel my motivation with a lot of tacos. That's So, good. That's tacos good. を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタ Pictomancer, コ let's スね上 go. がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。
If you see Raha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて、改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス。I understand his Teenage Mutant Ninja Turtle T-shirt now because they were all named after painters, artists. So it makes sense. So once again, welcome to Fanfest in Tokyo. This is a dreamlike Fanfest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, and what's this? The subject of which is, of course... Like, what are these two? That looks like some sort of phoenix, but like the newest information long? on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、 Thunderbird? 3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回は He doesn't want to repeat from Endwalker because they had to delay it, right? They had to delay Endwalker, and he doesn't want a repeat of that. If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. I know Japanese. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. Yeah, it was a week, but it's still delayed, right? And that was the first time in Yoshi-P's life that he had to do that. People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. So I am gonna, because he's so sure that it's gonna be summer. We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. I am gonna assume that he's aiming for like a June, July, but if he needs to, he can delay it to August. We'll be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の I 情報 think をお出しできるように ideally it 頑張ります comes ので、 out ちょっと別 in の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that late info as June, soon as early possible, and we'll July. have it for That's you next probably time. So thank you for your ideal, patience. because that's when most さあ、では people 本 are 格 off, 的に right? 黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing you're most looking forward to. New job. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ、気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? What job is it, Merkel? What job? What job? リルムって言われた。 What ジョ job ブ is 名 it? じゃない。That's not even a job name. さあ、僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初、 Yeah, at その GMS, 動きを yes. ご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 Is it gonna... Oh, I see. It's based on... Okay. That's the armor set. Splatoon! Splatoon! What is that? What kind of chinchilla is that? Oh god, that is... Oh no. Oh, that's gonna be so annoying. It's gonna be so annoying in raids. Holy shit. That's gonna be so annoying. Oh no.
Pictomancer. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Pictomancer. Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか。 Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Pictomancer. Yeah, at Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブ It looks like they're wearing a sleeping, like a sleeping I hat. feel like it was a good hint for both jobs. おピクトマンサーはですね Both FF14 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い Wait. 敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their When did he enemies use and the therefore use Teenage their Mutant Ninja techniques. Turtles? ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピク Was トマ that ンサー in が the 様 American 々 one な or was that モンスター European だけじゃ one? なくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークな No, that ジョ was ブになってます。 July. FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only Was that monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. Yeah, that was American. Okay. 暁のメンバーであ So る he クルルが worked in the 今回 American ピクトマ one. ンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. Cryo. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思い Cryo ます。 will be painting. Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、Yeah, what the fuck are you not 書いて cosplaying? きておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。Miracle is already in my I'm Discord. seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. Yes. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか。 People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね、 Wait, 僕 is の this 代わりにですね、素敵なモデルさんに、 I 新 don't, 庄 I 部 don't 衣装 want を着ていただい that てま on my す。 screen though. But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Who? Is it someone I know? I do not know that person. いや、さすがでしょ Wow, impressive. I do not know this person. う。可愛いの声ありがとうございます。どうですかって Very 見てくださいよ。無理でしょ。 I've seen her face See, before. this wouldn't be a good look on me. Dude, she's taller than Yoshi P. She is taller than he is. ちょっと Is he コメントを just 会場 short? の一斉に大丈夫似合う Is よみた Yoshi いなの P やめ like a てもらってい tiny いですか。 person? Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing The the hat job does look outfit like for one of those Pictomancer. sleeping hats. 着心地はいかがですか。 How does The it feel? Donatella hats. 良い。 Good. なんか俺の Which is 装備 probably on 確かに purpose. すごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. Hello, Arthur. We では watching? ピクトマンサーの特徴を見ていこ We うと思い watching ま Pictomancer. す。 Not So Green let's Mage. look at the Not details Green of this job. Mage. Yes. まず Not ロー Green ルに関して Mage. は先ほどお伝えした通り遠隔魔法 I am DPS で guessing 装備 this 力 is は gonna キャスタ be ー枠 like になってます。
the Bard So this will version. be ranged magical DPS using It's the probably gear gonna of casting. buff. It's probably gonna be a buffer. そして筆という専用の、武器を使います。It does look like it's like and they have a buffing. special weapon that is their brush. How you doing, コメント Arthur? Are you 配信 watching as そろ well? そろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか？ I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. So this thing is gonna start at そ 80, して right? スタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. ジョブクエストの開始地 Gridania はグリ makes ダニア sense. となっておりま Makes す。 sense. Wait, And is the that job quest will be beginning in Gridania. the first one in Gridania? No, wait, no, because Gunbreaker is also in Gridania. So it's the second one in Gridania, right? So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. Yeah, that's what は I い、結 said. 構特徴的なジョブクエストになっておりますので、ジョブクエスト自体も、お楽しみください。The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメ I ー am ジに行き looking ましょ forward to う。 that. Now let's talk about what they're like in combat. まず先ほどお伝えした通り、筆に魔力を込めて描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーです。As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使い Yeah, ま but are す。 they gonna It is be the like? magic of an artist. Are they gonna be さらにです support? ね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自 Yeah, 体の絵を描 not くってい creatures う and ジョブ weapons, だった but んですが、 landscapes. The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなく、さまざまな生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させます。But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね、VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用の So, what タッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it Yeah, look I like they are noticed. drawing. It's going to be annoying as fuck. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う名称魔法と As a か walking sword アビリティ takes も存在しています。 Also Of course, keeps in order instant to create a casting work of ability. art, it's going to Okay. take some time. But to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. Obviously, ピ because クトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、まあそういったところ結構 He 気 says にさ it's れる not a 方いると思うんです support が、 job. サポートジョブというわけではないです He が、 says it's 車 not a 同士の support ような job. 攻撃 But 特 we 化 know では it's ない gonna と be い a う support こ job. とだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. This is what I said. ちなみに普 This is what 段 I figured. 遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方 It's どれぐらいいますか？ Who's playing Caster ranged magical Bard. DPS right now? it's caster bard. 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. They can't rest? さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。It's caster bard.
That was like rocks. And here comes the... It's like ice. And you can try the Moogle beam. So it looks like when you are drawing landscapes, it takes longer than drawing like attack Thank you. spells. How was it? And then the Moogle beam was also pretty long cast time, it looked like. 先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? No. 絵が No. 死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。You have I to am be a so bad better. at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど、大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. Pictomancer is interesting. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスター、ドイツ語版では、ジョブ名をですね、このように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント。But now it's Pictomon. 多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MM 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。Okay, so it's in But at the time, transparency reasons. because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回 FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近いこちらも造語になりますがジョブ名を作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作ったピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さんしっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたのでご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ似たような事例ね今回はドイツ語でしたけど
いろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお Winds 届け of するのは再 opportunity 三 bring a 英 visitor from 雄 the 光 far の戦 west 士への最 seeking 高 the の warrior 夏 of 休みとお lights. 伝えしてきました Light's aid in a rite of As we've succession. mentioned, we will be giving To you the determine Tyrell's greatest next summer ruler. vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの Okay. 目的は西 I'm 方ト guessing ラ the ル大陸になり you ま don't す。 see all of it. The Hold on. site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tyrell. It's impossible. 依頼されるの So I'm は guessing トラル大 the 陸にある female とある王国 Hrothgar の王位継承霊星の助力 who で the す。 warrior of light is going And the reason we will to be going there help is for the right in of this rite of succession for a succession. nation over there. その依頼主となるのが Alphino, Alisaie, and And the Erenville person who has are on the requested our warrior help of light's side, it looks like. こちらのキャラクターです。 is her. What is her name? トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter Wukla? of the current ruler of Tyrell. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも And 見え she るんで wants すけ to れど、 take over for her father, I I feel like assume. I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよ Yeah, ね。 it's a Mikote. 多分ちょっと It's just あ a の big 体 Mikote. 質的に You don't ちょ like? っと Oh, モ right. フモ You フし don't てる like ミコってだ Alisaie, と do you? 思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょう。 Don't worry about it. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this rite of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, Too be a lot of clingy. revelations That's and fair. various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other So I'm scions play guessing into Ishtola, that competition. Cryo, 今ご and 紹介したこの新たな登場人物であるウク Graha ラマ are on ト the なんですが、 are on い the よい same よパ team. ッチ 6.55 の And then you メ have イン the クエストパート guys. 2から登場となります。 Estinian, As for Wuklamat, who we've Thancred, introduced today, you will be Urianger. able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、 That's my ぜひです guess ね、 for now, by the way. 皆さんの手で、新しい物語のまさに I don't 序章 wanna をです be ね、 up against 体験 my していた wife, だければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to Hello, わかった kid. わかった。じゃあパッチ 6.55 はいつなのかね。 27 months. That is a Okay, long so you're time. wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。 You're It'll gonna be a coming out painter? on January 16th. Nice. That's さ in す 9がにね、 days. 来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、中1週明けて、リリースさせていただき In 9ます。 days, we get to see her Obviously, in game. after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 Oh, there's gonna be a 24-hour and also, we maintenance. are Okay. planning to have a 24-hour maintenance How are for you this doing, kid? patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に Are 合 you わせて watching with? 皆さんの Well, now you're 日 watching 本 with の me. 全データセンターの各種、まあいわゆるサーバー機材ですね。まあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを
FF clashing with all. Wait, what do you mean? This is because we will be replacing WoW- the entire WoW's Japanese patch data day center is infrastructure with newer Wednesday. machines. FF is これによって Tuesday. ですね、さらに安定性増しますし、 What are you いろん talking な about, ことが Miracle?、まあアイテム関係だったり、まあ土地だったり、ハウジングいろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、 Oh すみません God. ちょっと長時間 It's の too メンテ late. ナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing. So Oh, we ask for your and understanding. patch 5. はい、 6.55 is 新たな冒 also 険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、 the last step of the relic weapon as So well. let's take a look at some new So that's information about important Tadal. to me at least. こちらエオルゼアの全体 This で is す like ね、 over 三大 here, 洲 I'm の gonna 西 guess. 方に位置する巨大な大陸です。 Either over here or So over on the here. map, you'll see that it is to the west of the three great continents. Oh, is it here? Oh, it's here. こちら Never mind, I'm 左 done. に見えるのがトラル大陸ですが、 Right here. And on the left is what we've shown you so far. まあこちらですね。 Are you gonna show us more? Like up here? 今回なん Oh. とトラル大陸というのはですね、 What's this? 南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、 Holy. その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。 I do not have a But Tadal is actually a 1500. very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. It says holy なので something. 最新の、14の世界地図はこのようになっております。 So this is the full new map. Mercedia is そ down して here. ご You 紹 saw 介 that? してきた Mercedia. 今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 Tuyaria. And this is the new Tuliolal. player hub that we introduced to Liolal. このト Tuliolal. ライオラ自体が It's such a この it's such a 南 weird 北の name. トラル大陸を Tuliolal. つなぐ橋の役目を持っています。 Tuliolal actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tadal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋 Yes, 出てい yes, たと思い that's ま where it す。 is. And then the As you bridge saw in the goes. trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。 So the Tuliolal will be at the center of our adventure. It will span from I do have a north week to to get south him. of Tadal. It's not hard to Well, get. Namboku- It's like 文化的な統一感というのはまあある程度はあるんですけど、 I just こ have こ to では log ちょっ in とネタバレで言えないさまざまな出 once 来事 per によ day, り do one expert, and then 南 I'll と have 北 it. で It's 大 not きく hard. 物語 If not, I が can just 揺れ grind it 動い out ていく at こと that になり day. ます。 Shouldn't be There is a difficult. degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be If what, major bro? story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をね、 Wait, why are you やってみ leveling ると二部構成 Black に Mage? 近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。 Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. Oh, painter で gear. は、 True. 新たなフィールドを、 That's fair. 振り返りと新しい情報を But 交 why えつつ、 Black Mage? ご Why 紹 not 介 just していこう Summoner? かなと Don't 思い you ま have す。 So let's both review Don't you have and take a look at some Scholar new already information on leveled up? field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただき new ましょう。 areas? So far, we've Unless you only been able want, to show like, you a few clips actual and screenshots, gear but we've put every together all the single materials level. we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。 New areas. Let's look at these. So that's Tuliolal. So we're getting Kirito the job and Painter. It's not called Painter, it's called Pictomancer. We need to. What's the abbreviation is gonna be? PTM? No, it's gonna be PC. Because it's P-to PCM. PCM probably.
Unless it's PCT. Could be PCT. This is very very American, like and like Native American inspired. Well, not that place, obviously. That's a nice place. That's pretty. That's very pretty. That looked underground almost. Thank you. So one of them is Texas, and the other one is something. So we've taken a look at some natural scenes that really speak Oh, I of just adventure. realized. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに Tural 新たなエ is リアを split into ご紹介 two していきます。 separate places But those with were like a areas thin you've seen before, bridge. so let's look at some that you haven't. North America, ちょっ South と今 America. まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. Of その course. 点すみませんご了承ください。 Please understand. I'm gonna guess まず that いきなり動画からいこうと思います。 Southern We'll Tural start is with gonna a be video. based on like どうぞ。 Southern America. What the fuck? What? What? Are we cyberpunk now? 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、 Are we cyberpunk? Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. What the fuck? こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、I mean, yeah, エリアの名前をソリューション Solution 9 9? と言います。 We really can't show you a lot of specific Yeah, it might be objects from this remnants area of because it would be the spoilers, Allegan but we Empire. can tell you it's called Solution 9. こちらの I mean, it ソリュー has ショ to ン be 9 remnants も of the Allegan まあプレイ Empire. ヤ Like, it ー has の to be. 皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。 This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。 I will An explain entirely it just different a little bit. civilization than that of トライアラと Turioral. は全く異 Well, な yeah, る it has to be 文明によって Allegans. 築かれた摩天楼都市となっています。 Allegans. So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. そんなの Allegans. 見たらわかるよっていう話だと思うんですけど。 I think you can probably tell just by looking. Yeah, Allegans. 名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。 He's ちょっとだけスクリーンショ you ッ could トも probably お見せします。 But maybe have a Allegans. think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあ、もう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を It's 立て so て崩れたっ different てい to う感じが everything we're します used to. Like, what the I feel like we fuck? are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみません、ちょっ Yes. と先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト存在し It's て a ます。 fucking. Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり I'm 雰 like 囲気が今まで stunned. と異なってま What す。 is this? But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション What? 9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and It features looks like there. a Star Wars ど city. んな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、 It's like これ I'm ま on での Coruscant. 今までのね、
6.X looks シ like リーズまでとも Coruscant 異なる雰囲気での冒険いろい from ろ Star ご想像くだ Wars. さい。 But you know, as for what this place actually is, what I'm sort of story will guessing take there's place like a here, buttload of you'll like just have to imagine flying for yourself cars something and that shit. is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ Ninth 新しいエ Calamity リア Solution, 紹介してい maybe. こうと思います。 Ninth And I'll show Solution you one 9. more area now. こちらはア And then ートワーク that's となっています。 underneath it. This is the concept art. Also, yeah, you see こちら elegance. 新たなエリア名ヘリテージ Heritage ファウンドと言います。 And this area is called Heritage Found. もう謎しかないですねこれね。 It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. So まあしかもこれアートワークですけど手前と奥とで is 異なったね文明が混 time ざっている just ように見えますが completely こちらは一つのエ destroyed リアの中になってます。 in Tural? And it certainly looks like the stuff Whereas in the like foreground the and the stuff south, in the the more background were south you constructed by get, different or the more civilizations, but north this you is get, all one the higher area. technology it is. 異常なほどですね奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないので、スクリーンショットだけ It ちら looks like ち they ら have お見 a せします。 say on top of But them. I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a Of few more course it's lightning screenshots. なの energy. で They have a 7.0 黄 city 金 on のレ top ガシー of には them. いろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。も Oh, there's a literal まあ wall. これまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. Everything's purple. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけどちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. Like everything is ガレマー purple. ルだと黒と赤だも And Garlemald was very black and red. んな。そして2枚目。奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワ So ーなの this is か obviously 何なの the か。 city up here, right? In our second screenshot here, in the background, you Like can this see that this same is Solution 9, thing, the city. whatever it is, a tower maybe? This thing. まあこういった地域だとしても人々は Most likely ここ on で top たく of ま that し is く where 力強く Solution 9生きてい is. ます。これらはダンジョンではなく At least プレイヤー I'm の gonna 皆さんが guess 冒険 that. するフィールドとなってます。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお Wait. 伝えしておきます。 There's also Wait. this, and that's all I'll tell you. まあとにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんな Isn't that from ものを near? 詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。 But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas There's like and things to experience. So Ferris let your wheel behind imagination there. You run can see. wild. If you look at さあ here, ではここ There エ was リア a の紹 Ferris 介をし wheel. ましたので、こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 I'm guessing we But already know let's- one. Now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. I forgot their name. これまでにペルペル族、それからモブリン族を紹介してき Those ま are した。 moblins. We've already introduced the Pelu Pelu and the Moblins. もともとです That's ね、 these. この地域 Pelu Pelu and 巨 moblins. 人族文化も強く根付いており、 The fuck are オール these? ゼアとは異なるヨフ海 And then 族 that is という巨人 one たちも tribe, 見受けられ Vanu ます。 Vanu. So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. Yokui. バヌバヌ族にも似た Then there's a 姿 Vanu の Vanu. ちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。 Hanu Hanu. Okay. We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも話すとき、
吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして Why? 何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャ And た then ち there's 登場 obviously してきます。 Mamulja. But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Oh Tuliolo, my the gosh. two-headed Gulul Jaja. But there Wait. are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. Didn't ここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、その一部に if な the ります wait the が、 current 多様 ruler な、 of 部族が Turiolal 登場して is 物語 the の中で two-headed もその部族同士の Mamulja, 多くの価値観というのが、 The two-headed 物語 Mamulja. 上提示されていきます。What But we're the showing you in the female screenshot is but Hrothgar a is small said to be the sampling. daughter In the story, I current think you'll find that the ruler. Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. 彼らと光の戦士である皆さんが出会い、ど How のような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が that doesn't make 今 sense. 回の物語からどういっ Is she た adopted? ものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change gosh. your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあこ She こから kills はですね、 60 people in 2 days. 各種システムのアップデ She's ート、 adopted. それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. Okay. すいません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になり That's ます nice. So As Dragoon, we've said a Ninja, few times, the Warrior, level Warrior's cap will be nice. raised to 100. Q14 Warrior か is らや really ってるよ nice. という方どれぐらいいらっしゃいますか？ This is How many of you have this is been playing since fucking 1.0? Dante. お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路 You に want な to り look ま like した。 Dante? Well, now you It's been more can. than 13 years together. うわ、すごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます。本当にあり So がとう what? ご That ざいま was す。皆さんのおか Dragoon, げでね、 Ninja, Comment as well. Warrior. 我々今こんな場所で各所についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Why am Thank I you all so much. blanking on that We've job? gotten to this point Red Mage because of you. and もちろん、 Scholar, I'm 申 gonna 請 say. スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になる。 No, I don't think that こ was れ長く Bard. 続 I けら think れ that ない was と到達し I ない think that の was で、本当にありがと Scholar. う I ご think it ざ was います。 Scholar. Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. It didn't look Bard enough. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Well, Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. Technically 3 new jobs because Dragoon is getting reworked, So let right? me ask, バイパーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お、3割、4割ぐらい。 I'm counting Dragoon as a new job ピクト because マ of ン the サーや rework るわって that いう it's 方。 getting. Who's going to play Pictomancer? You can see the Twitch chat Wow, there's a lot behind of him. you. いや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 何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。Who's going to play everything? Playing everything 当 is 然や too ろう much みたい work. な感じでありがとうござい Stick ます。 to like one or Everyone's two like, yeah, things. obviously I'm going to do that. Thank you. お Or one of every コメ role. ントでもそりゃそうだろう。 Don't play like Of everything. course. まずはピクトマンサー。
バイパーどっちもやる結局全部やるって書いていただいてます。ありがとう No, I think A no. lot of folks Summoner saying, is in a "I'm going good to do place both. right I'm now. going to play them all. Thank I you don't so think you need much." to rework it ま again. あ It is really good. 新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし Monk has gotten 大きなメン reworked テナンス every が入る expansion. 場合もありますので、既 Not- 存のジョブもですね not Summoner, し Monk. っかりアップデートしていこうと思います。Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. Job action trailer. では続いてバトルコンテンツちょっと基礎バトルコンテンツ新情報も含めてですねいろいろお話ししていこうと思いま Is す。 he gonna show his job So action let's talk trailer? about the core battle content, including some new info. もうこの辺り Fates on 今表示 treasure. されている Yeah. もの Okay. は Yeah. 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 Blah 今 blah 回も blah. しっかりありますよと We know that. いうことをお伝えするだけです。She Of has. course, as far as She everything still on has this the screen frickin' goes, we hood just on want her, to let you know though. that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンをご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. No, we ダン might ジョンの not 制 see 作 job 非 action 常に順 trailer. 調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Oh, there's the Florida. There's the Florida dungeon. Welcome to Florida. That's nice. We're climbing. Ooh, that's in that area from before. The lightning one. Unless it's the same dungeon. Mirko, I think you might be a bit far behind if you just pause and unpause just to refresh. You should catch up. Nice. More elegant dungeons. はい、ありがとうございます。 Elegance. まあ祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝 Yeah, え where して the おきま fuck is す。 Soken? I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. Okay. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the Empty. dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続い That's て good.、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。 It doesn't look like we're I'll getting take job a action look at a few trailer. enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感 That's a big ありますよ character ね。 This thing. thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超 That thing. なんていうんです It ね lifts. 筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. Barrel めちゃく tender. ちゃな Okay. パンチドーンしてくるイメージしかないですよね。 I can't imagine it will So do much goofy. rather than just punch the heck So out of you. goofy. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅 So 力の this 一つ is か the もしれませ Eliminator. ん。 I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is So experiencing then these unique this monsters is, as well. is this そしてもちろん elegant in 強敵と戦 nature? う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。 And of Okay. course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回ク Cry. ルルが
ピクトマンサーにジョブチェンジしておりま Crowd し is たの becoming a で Pictomancer. ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kral has changed to Pictomancer, I feel like Now she will I've be seen a making lot her of duty people support want debut. Erenville as well, クールさんおめでとうございます。 which Congratulations, Kral. I ちょっとね doubt is gonna happen, ちょっと歌詞が大きな歌詞が1個 but I 消 guess せない it's やつずっ possible. とあるんで I have a lot of feelings about Kral. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。 I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. Oh, because you コン put テ it ン on ツ the サポー back ター burner たち for so は long, ス that トーリ makes ー上 sense. でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから That's- 新しいクラフト that's というものがやっぱり拡張 That's パ barred. ッケージなので大量に登場してきま That's す。 Dancer. Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new There you gear have and the recipes. bard, Miracle. 今 That's the 回拡 bard. 張 7.0 で新たに Also, 登 what the 場 fuck する is 新 this? 装備というのはすべて第一次グラフィックスアッ Who プデー is トの this? 仕様によって最初から豪華に作られて Who's いますの this? で 7.0 の新装備 Holy の shit. クオリティというところにもぜひご注目ください。 So I mean, it all might of the be. new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied Oh yeah, to it has like so the definitely light take a look at that on quality top once you here. get in If you game. look here. では開発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。 These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら左から召喚師、 Summoner, 侍 Samurai, 賢者 Sage, ガンブレー and カーとなってますね。 Gunbreaker. Right, so from the Dude, left, Gunbreaker we is have so Summoner, samey. Samurai, Sage, It and just Gunbreaker. looks like the two other, the last どうして one. もスクリーンショットでは分かりにくいんですが今回それぞれのパーツに異なる素材感というそれから質感 It's the シ same ワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's I a mean, I little guess you bit can hard say to the same tell thing from with the fucking screenshots, Samurai and but Sage each as well. element of these Sage outfits, is in terms of literally the textures, same set. quality, and details are really much improved. 今回は特に布系 Summoner is a の bit 質感というのがです more ね unique. It has like a 非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただ Poncho け and れ a ばと思いま scarf. す。 I think especially the But like quality of the this? cloth really stands out. 手に入れ That's just た際にはですね it's the ぜ same ひ、 set. 冒険ゆっくり一段落してからでいいのでじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。 Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら Machinist, 飛行士 Reaper. 先 Reaper 生 is 術師 nice. そしてナイトです。 Astrologian. So here we have That's a nice Machinist, paladin set Reaper, though. This is Astrologian, and nice. Paladin. まあ光の当たり具合だとあれですね貴公子のあたりわかりやすい It かもしれ looks ないです like ね。 they're trying I think the to quality go back might to be like easiest their to see with the first Machinist. job gears a little bit, right? これら If you look 装 at 備は this, ブラッシュアッ it プ kind of それから reminds 調 you 整 of と the いうのをリリー first スギリギリまで、 level 続け 50ていきま Paladin す。 job gear. And we will continue brushing up and improving And this there's an eye gear patch on right the until Machinist. release. This looks もちろん、 nice. ジョブ専用装備だけでな It く has like お an しゃれ装備 open というと chest ころにも area. ご注目 This is く gonna だ be さい。 really nice for the Of ladies. course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you Version that there will be of the expansive new island. lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。またどこ行くんだよっていう感じなんですけど。Wow, where are we going now? I mean, that's the moon. ご覧の通りですね次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。 We're building a So as city on the perhaps you can moon. guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとねなんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回
絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。Loporit housing. If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet Let's also. go to the moon こちらのコン instead. テンツタイトルこのようになっています。 Cosmic コスモエクス exploration. プローラーと言います。The name of this Alright. content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. Oh, okay. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いですね。A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。It's bright. So as we've told you before, this bright. Alliance raid will be based on FF14, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. これ、Who's that? ご存知ですよね。I've not played FF11. Oh, I some have of you no know. idea who 11を that. 多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。Those of you who played FF11 will Dark probably King. know, but this guy is called the Shadow Lord. ど Shadow んな Lord. 登場 Okay. をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか、気になる部分多数あるかと思います。The I'm sure you're Shadow very interested to Lord. know how he shows up, So what other characters edgy. you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデューサーレターライブで詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. Of course. はい、では That makes アライアン sense. スレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が Wasn't this 開幕とな Eliminator? る8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, Okay, so let's let's see. start by taking a look. That's a GPU. What the fuck? 拡張パッケージのねアート
とかけ離れすぎていて Are we 何なん raiding だ Cyberpunk This is 2077? really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる Yeah, that's Is what I this a said. GPU or Yeah, it what? looks like グラ GPUs. グラフィックボードが起立してるって言ってる What I is definitely this? see a graphic board in there. Oh my gosh. Twitch と YouTube He's と laughing Twitch が himself. すご 'Cause い it's so 型番めっちゃ bizarre. 連呼してますよみんな Like, what are we doing? Are we killing GPUs? You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかねそう何なのかさっぱりわかんないと思います But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつあれがレイドの舞台です But that thing you think looks like a graphic board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる What? こちらレイドタイトル決まっております The raid title has been decided, and it is 四天王座 Arcadian? アルカディアというシリーズが、 Okay. こちらレイドタイトルとなりますさてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う、こちらもですね Fucking レイド elegance. ならではの多数の新キャラクター登場予定となっています Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. It's 物語 so はですね、ファイナルファンタジ bizarre. ー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 It's so and the bizarre. story It's itself like will a be a splinter complete cell of the FF14 Allegan original. Empire もちろんですね、ス settled トーリーを in 進めていく、 northern 難易度ノーマ Toral ル and と、just 難易度が kept 高い developing 形 their 式、それぞれ technology ちゃん and と kept 用意 to してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to Why? enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですのでぜひ楽しみにお待ちください We will be releasing Normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね焦っちゃうんでねはい If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます最近ね絶言ってる方多いんですよね Oh, a lot of people playing ultimates. さあ次は新たな絶に関してのお Yay, 話 new です ultimate And we will raid! have a new ultimate raid. Stormblood ultimate! 次なるですね絶も現在企画制作順調に進んでおります The planning and development for this is already moving along. I have not done an ultimate. 今回何がテーマになるかと言いますと As for the theme, 何でしょ what will it be? I mean, if it follows the same progression as the previous Xenos. ones, Xenos. then it has to be Stormblood, right? The どちら main どうですか？ story ど of なたか？ Stormblood, because that's how it's been. う自生獣なる Because ほど it ね was 順番に Bahamut, 来とるやんと ARR raid, なるほど then って言って ARR ますね story conclusion 自 with 生獣 Ultima, ね自生獣以外で and then 何 it か was ありますか the Thinking we're same gonna go in thing with order of- Heavensward, and then we started Stormblood ああなるほどエ raid. デン So it should be Eden? Stormblood's Eden. story. Eden! Oh, it's Eden. Okay, we're skipping Stormblood's story. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります、So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見覚えもちろんありますよね光の戦士の皆さん、 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう Futures 一つの未来という名称になりました、 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. I am looking forward to see この the 名称です world ね race パ for ッチ that one. 5.4 のパッチタイトルにもかかってますイメージアートもその時のものです Looking forward As to you know, that. this is also the name of patch Lesbians 5.4, and ultimate. along No. with its art. 今でもですね非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめんそちらをそれらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのかぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください This is even now a popular story and very popular characters.
So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの ZETS はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。7.1 makes We are sense. planning to release this ultimate in 7.1. Makes sense. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now There's just some still quick updates 45 on our minutes ongoing left of content this, updates. by the way. さまざまなコンテンツアップデートをしていきます It ので、 feels こ like ちら we've just rushed through it, but We have it's quite a few things we'll 45 be minutes updating. left. まあこれらは 7.x シリーズでも順次アッ New プデ Deep ートしていきます Dungeon, よ more というお知らせ Hildebrand, と Blue して Mage, 受け取 PvP っておいて quotes, くださ also い。 new variant dungeons. So basically, all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることに Inconceivably なりま further した。はい Hildebrand adventures. Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but Yeah, he the is. development team really wants to do it, so there Yeah, will be he more is. Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので、7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel That's you have fair. plenty to keep you occupied with 7.0. That's fair. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。 What's this? And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ Wait, they 7.x シリーズ talked では about this, エウ didn't レカ they? とかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今 Like 計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in And Eureka? 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. Okay. いやーでも Fair enough. 時代も Fair 変わ enough. ったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのね、そういった枠の遊びの一つとして、まあ、アップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.x シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、Puppet Master or Beast シリーズ Master? のちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job One of them. released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Beast? Puppet? Beast! Beastmaster! 魔術使いを実装させていただき So ます。 we'll have to run around and collect Beastmaster. beasts. まあリミテッドジョブですので、 I まあ think ソロで that も can be 遊べるし actually リミテッ really, ドジョブ really 同士のパーティ fun. ーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。 I think I'm gonna like that As way a more than limited job, Blue of Mage. course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術使いという名前ですので、何かしらねこう
ちょっと収集 So that's 的な probably gonna 要素も physical ご用意 range. したいと考えていますので、まあ、こちらについてもね、ちょっと 7.x10 後半にはなりますが、情報よりアートとかね、出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、まあ、交えながらですね、7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次、次、グラフィックスアップデートの進捗状 Okay, so 況 now を it's お gonna 伝 talk え about して the まいろう graphics と思い update. ます。But Wait, I so he do also didn't want to take a mention- moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、 Maybe 随分 female 大詰 Hrothgar めに is なって like きました。 here 今バグと or ひたすら all the way 戦 at って the い end. るところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、 Because we その saw 種族が one. どうなったのか気になっているかと思います。 We know they're coming. So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族について This is every time they've shown off this, it's been like So I will now show you a little bit super about tiny each race that you might differences. want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになっています。So with the update this year, Okay, that actually looks very different. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、まあ、非常に明確にな Especially って the armor, テクスチャー解像度 like here. 不足していたものも Here. 顔各ねパーツ高解像度 It 化 actually does され look てかなり very ね見栄え different. するようになったんじゃないかなと思います。So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, Especially on and also like the the- texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、 It does look まあ皆 better. さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれから No, で I すね、 think it 各 looks 種 pretty 族 different actually. 初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート And 対 you 応し see て like いま the す。 gear he's using is also Also, higher. the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップ The にもご注 Vieira. 目くだ Oh さい。 no. My High quality checks on that are already done, quality so Vieira definitely take a look at starting that gear. starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態、 Here's Come the on. original そしてこちらがアップデート版となります。 Oh, updated. that's まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと The 唇のね eyes actually 艶 look like 表 they 現 have なんかも各種族 souls. パワーアップしてますね。 I like the And you lips can as see the well. hair texture as well as the way that the Nice. volume is portrayed are quite different. And you can see like also for each the race, okay. we've made some improvements That to lip looks shine. good. あとはですね、頬に That 落ちてる looks really 影をちょっ good. と見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. Yeah. さあ続いてハイランダー男性です。 They're gonna go through Now we all have of a them. Highlander male 新しい Is バー that ジ a ョン new はこちら scar? with Is the this a new new version. scar for them? I don't think they've had this 筋肉 before. のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ非常に分かりやすいかと思います。
I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. It looks まあ今まで better. はね、こうテクスチャーでなんとか馴染ませていた You みた can いな部分 definitely が see よ an り自然な improvement 形 there. になったんじゃないかなと思います。It looks good. Yes, Looks before very, we very sort of good. had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー Oh, 女性 let's 見て see み what ましょう。let's look at Now Thailanders. for a Highlander female. こ Come ち on, らが、ね、 Thailanders. この状態。 Original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ち I っていう think のが they まあ非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 They might have As picked the you can see, wrong it's become a face lot more though. natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍 It さ does み look たいなとこ prettier ろ though. よりはっき Lots りしました prettier. ので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が I look 広がっ forward た to と seeing 思います。 Vieira. Oh, I hope they And just around don't the pick eyes are fucking also Phase much- 4 the for features are Vieira. much better defined, so Because that fucking will allow Phase you 4 to is so get a lot ugly. more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Oh, this is Take a gonna look at the take a Ellison while. male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. Oh, he looks more like Fortuno. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の Or 表 is thinning, I 現の guess. 自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. The neck looks 続いてはエレ better. ゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Ellison female そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形です。 and the updated version. That is まあ way もう特に better. ね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、 Their necks 増 are え more たことによって natural as 滑らか well. になってこれまで以上にです I ね mean, イメ they're ージ still を保ち freaking つ long つ necks, but 14 you ならで know. はのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 Dude, this is really So pretty with the face. increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは I 額 agree. のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is. They much can improved. probably skip あとはこ Lalafell. れ There's ちょっと not 素 gonna 材 be 感の that 話 much が分かり difference やすいんですけ between ど、種族 Lalafels 装備のこの首 for, 元の for レザーをちょ original っと and 見ていた new. だくと I mean, there's gotta be めちゃめちゃその differences, but グラフィックスアップデートは with 皮 how の Lalafell 模様 faces が are 表 constructed 面 now, 体表がちゃんと there's 書き only 込まれて so るとい much う they か can 見えるかと do 思います。 because they're You can also toddlers. see if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the Well, I mean, material they're not quality of the toddlers, leather. but you know what I こ mean. れはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ皮の表現もこれ一つじゃないので、同じ皮だとしてもいろんな皮の表現今回出てきますので、皮や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、 Oh, 元 here か comes ら the イケメンの Mikos. 代名詞であるミコって男性です。 So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないか Quickie な boy. 彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となり Oh ま my す。 This is god. the updated version. こうまあやっぱ唇のツヤとかですね。 Now 髪 they're の毛 gonna の be こう even ふんわり more した pretty 雰囲気 boys. 目元のこういうシャープさっていうところが Jesus Lord. よりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now.
さあ、 Nope. では見こって女性見ていきましょう。 Now let's look And at. let's take a look Oh, at the why Keynote why female. did he は pick い、こ such ちら a が dark 現行版 color? となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、 difficult 単 to なるこれまでは see ちょっと色の調 a 整みたい big な形だった I んで mean, す I が、 see a big よりこうやって difference. ツヤが出せ But る like- ようになって、環境光が暗いところだと本当に It's 潰れ harder てしま to って see たん the ですけど、 shadows. 暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 I mean, it looks better. Right, It so looks way with better. dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ特にThat's nice. 面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちら Here ルガ comes ディン男性で Rothgar. す。 No, Continuing not on to Rothgar. Rugen male. Rogadin. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 That does not This look is the that updated different. version. も Which is fine. う純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we It have just powered looks a him bit up. more realistic. やっぱ元々のこの顔のね凹凸表現というの Which が means まあルガディン影響が大き Rogadin い種族 female なんですが、 next. それぞれがですね Female 自然に Rogadin 馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugen faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugen, so I look forward to seeing how he will adjust his Same. character in light of these updates. Same. はい、では続いてルガディン女性いきましょ Now let's take a look at a female Rugen. う。こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった updated. 形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいて There's ます。 not あ that り much がとうございます。 Thank you very much. まあルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね、各パ Yes, ー I'm ツ watching 制 the 約 update, の非 Lena. 常に多い状態でこれまでね、No, 開 this 発 is され the て this is the いた keynote. 状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations They we had. look a bit ただやっぱこう softer. パーツそれぞれの精度が非 I 常 mean, に there's 今回高くなった definitely a ことによって、まあなんかパ There's ーツ definitely a 感、オブジェクト difference. 感みたいなのが減ってしっかり It's just 顔 not 全体に that 馴染むようにな different. ったんじゃないかなと思って Which he ま said す。 was like But because what they we've were been able aiming to for. They were improve aiming each for part, different, but not they're- that they different. now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところ I think に it も looks ご注目ください。 Also, the I think the skin, biggest overall, changes how it looks, sort so of far the we've seen have clarity of the skin been is also improved. Ellison だんだん and 化粧品のアピールして Here. るような気分になってきた。 Those have had like really I big feel like a makeup differences. commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性 Okay, で there's す。 no way Next, this is that Lalfell different. male こちらがアップデート版。 Yeah, it looks the same. and updated. Yeah, it looks the もう same. ね、違いがわからない It ぐらい looks the same. こだわってアップデートしました。 That's what I thought. So we They actually can't tried do so hard much. to update this that we maybe can't tell the difference. Yes. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか肌とか It's a little ここもね smoother around 見てください。 here. The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin And and, the eyes have eyes. also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま There's only so 全 much you く can 変 do わって with ないじゃん、でもよく見たら this すげえ shape. みたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafels while still I mean, they making can't change individual the entire improvements. engine. That requires 可愛らし the い entire game to 人形 be のようなね雰囲気っていう remade. のは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、
より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと Maybe Final 丸くね Fantasy 綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはず Final なので Fantasy 18. We can have a new engine. So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafels, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. There's like not that あ much とですね、 difference. 初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、 I mean, it 素 might, 材に yeah, it 比 might べ be て 17 素 actually. 材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Was been updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお I 伝 mean, え it's した the 通 same り、 thing 男 with the 性 other と同じよう faces. に It's like とにかく自然 shinier. さを徹底して愛くるしさを残したまま It's the same thing. さらに It 細 looks か the くキャラ same. メイク調整できるように、不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and What is that lovable. hairstyle? And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう I don't know if this is a new hairstyle or どれ not. だけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。 There's So more than with the just dark like skin, I think it's pretty the obvious the shine. There's quality like of the eyebrows are skin on the different. face and the depth of The the eyes structure are there. different. Do we have a lot of Lalafells here? いますよ The ね。 nose いっぱいい is ま a すよ little ね Some, there's some. different. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい売 I see what ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 So we Next, already know an some aura things male. that's gonna happen here. Like there's gonna be a higher definition on. Like this is gonna look more natural. まあやはりこう暗い、肌にした時の This looks way まあ肌 better の質感 than 表現っていうのも this. めちゃくちゃわかりやすいですし、まあそれから角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、 It doesn't こ look れまで so 公開してきたも angry. ののフィードバックを受けて It looked かなり less ギリギリま angry. でこだわって調整を続けております。 So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあ That is a really big job, Lena. Like, that's not something they can do between two like expansions. That's something they I have think to like the texture, the improved textures, work really on for help out with the several horns and scales. expansions. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。 I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いて I mean, that's what they're doing. They're enhancing the base Let's models. look at an Aura female now. こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance. I'm we not a think big we've fan of been this able face to to begin with improve that because the even cheeks still. are so 特に puffy. アウラはですね目元 They have like a weird like 専用のシェーダーと呼ばれてる専用の but the hair 描画を looks really ここ nice. 目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね、 I do like the 瞳を new より明確 horns. に際立たせるっていうこと They も look 可 a 能 lot に more なってます。 natural. We've used some special shaders for the eyes. They should have so shown while off you the can the still dark get ones that though, look not that just you're the used light to, ones. You can also get something slightly Because more they showed off defined in the two eyes, like on the Ryan updated now. version example. They should have shown off one Ryan and one アウラを Sailor, 使ってらっしゃる方でですね、いやい so you や、 can see the difference in あの like the 正気のな darker いこう瞳というかね、 horns. あ But れが好きなんだよ that's っていう just 方いらっしゃるの分かってます。 what I would have done. Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look Oh. that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、
チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that. So just give it a go. ぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。For And in faces, general, with all of the races, I please actually look forward think to, most adjusting your like character to your face preference. sculpts look で fucking そこ ugly. でキャラメイクなんですけど、いじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、 Not プレイヤーの皆さん faces. にですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。Is that it? We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. Oh, やっ nice. ぱりね、グラフィックス Free アップデート Fantasia, まあ guys. クオリティ Free 高くなるよ Fantasia. とは言っても、やっぱり皆さんの $7 キャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクター I mean, they're not gonna give you €140 worth of Fantasia for free. ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your Yeah, that's character to fair. suit exactly what you imagine. That's fair. では続いてロスガルになります。 Next, we Rothgar. have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵は It looks less ファーシェーダー round. と呼ばれる more 毛並み専 defined. 用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうの The が fur is a 14 bit に more ついに実装されましたので、これが一番大きいです。 The shape Similar of the to head how is we had less these, distinctive eye round and shaders on more the aura, angular, I for the guess. Rothgar, we have distinctive fur shaders Now it looks that more will like a make their fur lion. more realistic. これはね、もうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Vieira male. Did you notice they didn't show off female Rothgar because they're saving it for the end? I mean, already he Probably. looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. Okay, so now they just look like more like 今 femboys. 回ね、我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが I mean, you can always 分かっていた like だけると思うので、 they just picked those lips, right? There's gonna be lips that are maybe bigger. キャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてくだ Which さ is い。 why they're giving the free So Fantasia the so people can shadows, of play course, around are with much things. more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So No, they're not trying to please do hide. go They're trying in to and show make off the Vieira your shadows on the dreams. face. では That's 続 why い they're て doing it. ビエラ女性です。And now we have a Vieira female as They're trying well. to show off like こちら現行の状態。 the bangs and how it original. makes shadow on their こちらがアッ faces. プデートバージョンです。 And the updated. Oh, that looks. これだけ、 Oh, that's a 黒いね pretty big かなり difference. 濃い色。まあよりダーク Like, I 寄りの don't カラーを not 使 like って that they're も using the 今回のね dark 全体 skin 的な because シェ it's ーダー harder 耐えられ to るようにな tell ってます。 differences. So as you can see, she's quite dark skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの Because 暗さの shadows 肌 sort と of か blend テ together クスチャーが together 一 with 番 the 実は skin 苦 colors. 手で It's hard to like 影に入ると notice. 全部質感潰れてしまって like 凹凸も分からなくなるっていうの nuances が like that. 非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, I mean, I think this historically, looks 14 really has good. been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, I want to see how that the will not other be an faces issue. look though. この状態でも So 影によ I'm る excited 陰影 to use that free Fantasia to try and なってますし、唇のね make 艶 my が Vieira しっ look かり as 出てる pretty か as と I 思い can. ます。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇 How is 所が that for 鈍いにな gear? るというお話です。
And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2 die channels. ちょっ Oh, と two サンプ die ルい channels. くつか持ってき Okay, ま yeah. したので見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色、 Okay. まあこのねナイトの専用装備だと、 So that 布の部 changes 分 the okay. マン Yeah. トとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1 die channel die affecting the cape. So I'm guessing it's でこれ gonna がですね dye 今回 the 鈍い染色可能になるので metal. こういっ Yeah, たことが、ね、 that's what I 可能 figured. になります。 But now you will have 2 die channels to be able to create something like It this. kept this though. まあ鎧本体の Like the カラーがね調整 chainmail できるようになりま underneath is す。 still kept Which allows you to color the armor. the as well. same color. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。 So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた。わかりますね。 And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回 Yeah, 2 箇所 so 染色できるようになるので、まあ Oh, こういった oh, right, 色 yeah. の違い出せるようになっていきます。 Is there But something now you that can dye both. まあこれは the bow カラー never の died? なんだろうこ Same with the hat. う色変化が分かりやすくしてるので、なんか Hats 吉田 stay セン the スねえ same なとか color. 思 I mean, わ I ないで guess く they ださ might い have ね。 not dyed the hat. No, they did dye the So hat. yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ Why 続いても Roland Berry though? こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服 And の then 部 it's 分 gonna ですね、dye this 布の部 next, 分 I 染 guess. 色できてました。 The leather How it jacket. looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるのでこういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2 dye channels. ただやっぱり皮全体、皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけどこの中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているのでやっぱ鈍い染色じゃああそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないのでこういった鈍い目がどこが染色できる I ように mean, なるのかっていう I のは don't know すいません、うち why, のキャラクターチームの but I センスを assume 信 there's じて like やって some くだ sort さ of い。 reason for it. So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. They And always this is blame a it on the, limitation that we will still have when creating on these the new gears, memory. with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。It's 10 minutes left. Are I not going to talk about female Hrothgar at all? Every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible. Because they haven't shown to up customize your anything. gear as much as possible, and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデューサー I mean, they の might ライブな talk どをやって about 実際実機でね、 female 光を当てて Hrothgar and the 動か live しなが letter. らまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics update for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. Oh, すいま does せ he んちょっ want? と水もらえない Yeah, で he す wants. か。 Yeah, he wants Can I water. get some water, please? 今気づいた、用意されてない。 I figured. あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだった。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. That makes sense. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。
さあでは続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 Alright, so let's move on to some more additional updates. でここからはですねこの 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることを What ちょっ other とご紹介していき updates are ま we す。 getting though? These Like, updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. okay. さあまず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって Updating system 行われま requirements. す。 I think we knew this. So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね準備の方よろしくお願いします We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, From a please do and make sure that your 990, system is up to 970 spec. to 2060 PC 環境で for プレイされてる recommended. Oh 方 no, で that's minimum やべえ recommended. まだ Never 準 mind. 備できてないっていう方 Doesn't say what they're Anyone changing playing it on PC who just from. realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a あ few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あなるほど結構いらっしゃいますね。 How big is the game right now? この日本のファンフェスティバルではですね各種、PC メーカーそれからデバイスメーカーの皆さんが協賛 No, して the くだ game さ is って not おり just 40協賛ブー gigabytes. ス展開も There's ござい no ます way the game is just 40 gigabytes. まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですねぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the I'm gonna equipment. check So my if you're not own. yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いてすでに、お知らせ何度もしていますがフリートライアル拡大しております。 Not there. As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますがフリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. Yeah, 75 gigabytes. So it's お友達とかね doubling in 家族とか size. 興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですねぜひフリートライアルから若葉をこうバッて The game is doubling in 参加 size. させていただけると嬉しいです。 So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox いよいよ Xbox One リリース2月に I have OBT を plenty of 開始いた space しま on my す。 hard drive, so As far as I'm not too Xbox worried goes, we will about that. be beginning the open beta test in February. I still have 900こ and ちらは no. ですね2月21 Yeah, I still have 日頃 700 ちょっ gigabytes とまだその available. 前後数日ずれる可能性があるんですけど2月21日頃、オープンベータを開始させてい And た I だ have a こ bunch of games I can う just と思ってます。 uninstall. Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね Xbox ユーザーの皆さんプレイの上でですねこの OBT から新たな冒険 7.0 を備えるためにもね冒険スタートしていただけると嬉しいです。 I really hope Second that a lot open of beta. Xbox players will I get don't have started right Xbox. from I beta can't and join test. us in 14. I don't really care either. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。 Yeah, before buying another SSD, you should probably check if there's other things you can uninstall. そ And し if you て can't, 続い then ては、こちら新たな Then that る is クロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、 So that's 順調にですねもうマスターしており yeah, ます。 I only have one as well. And we are continuing our development of this new crossover with FF14. こちらリリース4月上旬 Early 公開予定 April とさせていただきます。 So this will be released in early April. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意 I し mean, ており that's more ます。 space than I have. So we are planning to release I only this have- just I have before one the, 2 the terabyte hype SSD. peaks for Dawn Trail, and So as we've mentioned previously, technically, we you do have one more quite a terabyte of. nice If, variety no, of wait, not rewards 1 for those who terabyte. complete it. You have like 500 more ま gigabytes た than I ファイナル do ファンタジー in 16は space. ですね先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。
So, and also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 like 待つ you 間 can にファイナルファンタジー you 16 can の move プレイも like ぜ things ひ like よろしくお願いしますと videos, ファイナルファンタジー16プロデュー movies サー you の have 吉田さんから downloaded. You can 伝言 move を預かっておりま pictures す over to your hard drive HDDs. And I They don't happen to really have a need to be on your message from the producer SSD, of right? FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれともう使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？ Yeah, 忘れてる？何か。they're gonna show off female Am I Hrothgar all the way at the forgetting end. ロス？そロス？え？ Something Froth ロスがある？あ、 Hrothgar? ウクラマトの？ウクラマト、yes. ああ、 yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。 Yes, I yes, the totally thought Mikotes. Wukomat was the Mikote. ご覧い The ただきま buff しょう。どうぞ。 Mikote. Let's look. The proud lionesses. And keep in mind this is before the graphical update. They don't look that bad. They look pretty nice. Like Hrothgar, but you know, female. Not as hunched over. They actually stand upright, not like stand like this. Sadly, Miracle, there's no pre-patch. There's no pre-patch in Final Fantasy. Yeah, they look pretty good. I'm worried they look too humanoid in their faces. They're not like... Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. I feel like their faces should be like a little more, because they're kind of squished in. If they were like out a little bit more, like a little longer noses. We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. I mean, they look good. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。In lore, as you know, what we they have are for the very Hrothgar rare currently because is like they hail from Ilsabard. all female Hrothgars are like 比較的 the ね、 clan's 設定も出 queens, ているので、 right? これまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね、 Because Hrothgars are all like So you will be a aware of this matriarchal- from the setting we have in game already, but they female all Hrothgar are typically gather rare, around, like, one but they do queen. have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。 Sabral. So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能 What do に you なり mean ます。 yes and no?
And of course, you will be able to play as them as well. The Lost, if you're talking about the Lost, they are just Hrothgar who have lost their queen. That's why they're lost. They don't have a queen. But other than that, they're the really same. Hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. Okay, so he's saying if people really want more races, we'll make more races. But for now, this is the last. ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっています Oh, you の know で what ご they 注目 look ください。 like? Of They course, look- our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she's really I a don't wanna lovely say it. character. So look forward to meeting her. No, I was gonna say the Cats これで movie. ようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. I mean, they don't look では that 最後こ bad. ちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at They the look very like end, a I would better like to show version of you the one Cats more quick movie. thing. Who's that on top? Who the fuck is this? She is cute. はい、こちら吉田明子さ Where ん the 書き fuck 下ろ is しの Sistola? アートとともに Where's 基調講演 Sistola? 締めたいと思います。So with Okay, so I'm this art from guessing Yoshida this Akiko, is we will end our the keynote. team and then Thank you. this is their team. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. Istola will never die. 予約特典 She's など never 情報は gonna die. きちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね、見たことないキャラクターがいたりも Yeah, there's するんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想 There's 像 like して some ワクワ characters ク that していただけ mother. ると嬉しいです。 There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think I mean, she about, doesn't really look what like kind of Reen people or they will turn out to Minfilia. be and She get has hype. like さあでは、 light ケイツさん、 brown 通訳あり hair. がとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。 I wanna go ま home. ずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス more like I 代 wanna 表 go to 取 bed. 締役社長 I'm 桐生 sleepy. 隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。 Hrothgar. ありがとうございます。ありがとうございます。では、晴れの日本ファンフェスということで、東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。 Oh, that's the CEO. はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、 I don't think ファイナルファ Istola ンタ can ジー see 14 soul ファンフェ colors. スティバルにお越しいただき、本当にありがとうございます。 She can see soul colors. At least she's never been said that she すいま can't せん、 see it. いろいろ今日もです She ね、 can 話を考えて distinguish きたんですけれど them も、 somewhat, ビ but ク I ト don't マン think さ she んの can です see ね、 like 発 their 表 actual を聞いてしま colors ってですね、 like Emmett 頭の中が今 could. ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り、黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手お願いします。 But no, but like keep in mind when Xenos was in our body,
she was not the first one to notice us, right? Was it like was Alice Say or Graha, and they said, "Oh look, there's the Warrior of Light," and the first thing Ishtola said was, "Really? Are you sure? Is that him? Or is that them? Are you sure?" Because like it didn't look right to her, right? She immediately said that, huh? She was immediately confused. Graha noticed the change once Graha got close, right? But Ishtola noticed immediately. では北津さんからもファンの皆さんによろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。お越しいただきありがとうございます。Or まあブランドマネージャー、like ブランドマネージャーということで紹 they 介され said たんですけども、 that's the Warrior of Light, so she knew that okay, it's the Warrior of Light, but their soul is different. Like she noticed, which is why she was confused. Anyway, this is done, so I'm gonna go to bed because I'm sleepy. まあ定期的に集まって会議をするんですね。各タイトルの情報共有であったり、もしくは Thank you for joining me in watching. その会議で決めるんですけども、 There's probably gonna be way more Fanfest stuff going on the next day. I'm gonna sleep now though. 僕なんかね、どっちかというと雑なので、 Bye bye. こういうのヨシピ別に自分で決めちゃっていいんだよって